pensé, madre mía, pero si es un montón, porque si vas a por algo, a por lo mejor. El banco resultante estaría entre los tres mayores de la eurozona por valor en bolsa. Pues este sector de la banca tienes que ser una empresa fuerte y competir porque el grupo es muy grande. Claro, efectivamente, porque no se trata de competir con el resto, no se trata de competir con todo lo que hay. BBVA. En Love Shopping TV nos hemos propuesto ayudaros a todos los que tenéis problemas en las piernas. ¿Y cómo? Pues buscando para ti el mejor producto con la mejor oferta. Escucha bien, porque hoy puedes conseguir Motion Sizer, el simulador de pasos con masaje y termoterapia con un 40% de descuento. Casi a mitad de precio, aprovecha esta oportunidad que Motion Sizer te va a cambiar la vida. Porque tú imagínate mientras estás en casa, sentado tranquilamente, Motion Sizer cuida de tus piernas. Para empezar, porque es un simulador de pasos con oscilaciones de alta velocidad que mueve las piernas de forma automática para que disfrutes de una gimnasia pasiva y de los beneficios que tiene sin salir de casa. Además, te da unos masajes que te dejan como nuevo. Las vibraciones suben desde los pies hasta las caderas, relajando todos los músculos para que te olvides del estrés y del dolor. Y también tiene termoterapia, que estimula la circulación y relaja los músculos y las articulaciones. Motion Sizer funciona de verdad, porque lo ha diseñado el doctor Michael Koch, un quiropráctico de fama mundial, experto en eliminar el dolor. Por eso es perfecto contra el dolor de piernas, la mala circulación y los pies hinchados. Y es facilísimo usar. Solo tienes que colocar los pies, encenderlo con su mando a distancia y enseguida sentirás como alivia tus piernas. Es lo mejor